One horsepower. Wala yung red. Ay, red horse. White horse. White horse ba niya? Sangit na yang kuan sir. PC sir. Ana, das gigunitan nimo. Si ana. Para di mo down yung ulo. Sa mga anong diri. Kuan na sir, litos. Just hold tightly, okay? Don't be scared of the horse. UT horse. Your horse is your friend. Pila ka hectare ni? Sa yung Mga ambot nasa mga bana-bana lang nako mga 60. di ni siya mo ano. Di man. Bugat ko horse. Yung bugat. Wala yung poop. Ito makan. Oh.